Ui. Jirania rail station o wagon kainwi kuplung eskam manjakmani patimungo paithago Mantanu Saha mungwi khoroksa fancy baniya khlainaini kaitham nogo raid khlaikha crime branch. Abo hai kheno kok sungnani bagwi Mantanu Sahano custody o naharkha crime branch. Jirania rail station o wagon kainwi kuplung eskam manjakmani patimung kwrwngjak tei khoroksa borokno arrest khlaikha crime branch. Bini mung Mantanu Saha. A salo Mantanu Sahani kaitham nok Teliamura, Bulagiri tei Heritage Park amchaio raid khlaikha crime branch ni adongrok. Tabuksak jora Jirania rail station o wagon kainwi kuplung eskam manjakmani patimungo khorokbrwino arrest khlaikha crime branch. Oro satai kwlaio, laithanai 17 October salmario Jirania rail station o 1,07,800 bottle phekjaknai eskam manjakmani patimungno twi haste gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Hapungo achukmani yagulo oboni puila kebengnai bodol tei hasteni tong kosong bororokni thani lachima singsa wngnani nangkha BJP, IPFT tei Tipra Mothani kwthalaijak haste hapang. Hasteni lukurok kaham kheno saimano o samungo kwrwngjak tongo hapangni kuchuk ojomarok tei bodolni kuchuk beremni neta montri. Aboni bagwi paithago haktor hapangni Home Ministry ni kwrak dagimung bai patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhornani nangkha crime branch. Chaitugwi naitukmung ongkhorwi Agartala Doleshwar amchaini transport baniya khlainai Arun Kumar Ghosh ni nogo raid khlaimani crime branch. Abo hai kheno Rajiv Dasgupta mungwi tei khoroksa borokni nogo bo raid khlaimani crime branch ni anti narcotics team. Phiyaba aboni slai swkangno nokni kharwi thangjak Arun Kumar Ghosh tei Rajiv Dasgupta. Phiyaba paithago Rajiv Dasgupta no phatar hasteni arrest khlaikha crime branch. Aboni yagulo patimung kwrwngjak tei khoroknwi borokno arrest khlaimani police. Arun Ghosh no Kolkata ni tei Himangshu Jha no Delhi ni arrest khlaimani crime branch. Borokno hasteo tubui kok swngmani yagulo Mantanu Saha mungwi tei khoroksa borokni mung kasui phaimani koktwma. Aboni bagwi tangsalo Mantanu Sahani kaitham nok Teliamura, Bulagiri tei Heritage Park amchaio raid khlaikha crime branch ni adongrok. Abo hai kheno kok swngnani bagwi Mantanu Sahano custody o naharkha crime branch. ওই একটা আগরতলা জিআরপিএস এর একটা কেস হয়েছিল, জিআরপিএস থানার, ওইটার ইনভেস্টিগেশনে কিছু চেকিংয়ের জন্য এসেছি আর কি। হ্যাঁ। এখন পর্যন্ত কতজনকে ধরা হয়েছে? এখন পর্যন্ত তিনজন অ্যারেস্ট হয়েছে কেসে। আজকে কার বাড়িতে আসলেন, কাকে আটক করলেন? আটক করানো মানে কোয়েশ্চেনিংয়ের জন্য একজন মিস্টার মান্তনু সাহা আছেন, এটা জিজ্ঞাসাবাদের জন্য রুটিন। ওর ঘর থেকে কিছু উদ্ধার করা হয়েছে বা কোনো কাগজপত্র? ক্লু মিলেছে? এটা ক্লু, এটা এখন subject to inquiry হবে, মানে একটু কয়টা বাড়িতে আপনার এই অভিযান চালিয়েছেন? তিনটে। কি কি পেয়েছেন? এটা তো দেখুন, মানে কিছু ডকুমেন্টস পাওয়া গেছে, এটা তো স্ক্রুটিনাইজ করে বলা যাবে। হ্যাঁ। আর কি কারো রয়েছে এই তালিকায়? দেখুন, এটা অ্যাগেন ইনভেস্টিগেশনটার পরে যদি একটা একটা করে আসে, কারণ না, হাজি? মান্তনুর কোনো গোডাউন রয়েছে, গোডাউনে কোনো তথ্য পেয়েছে? অ্যাগেন, ডকুমেন্টটা স্ক্রুটিনি করা হবে, এরপরে যদি কিছু পাওয়া যায়। Tabuksak jora Jirania rail station o wagon kainwi kuplung eskam manjakmani patimungo khorokbrwino arrest khlaikha crime branch. Abo hai kheno o patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono bo chaitugwi naitugwi tongo tabuk crime branch ni adongrok. Bureau Report, Chini Khorang.